Ютюкея был на эфире Сахасире информационной бери студия Эдуард Руды. Сахарис улегады массына солон управленията тәрелттегі урут үлелесі дюткияға сыйыннан қолуына деланы тәрелділер. Сахуч онай кораттарға бірдағы күтті оқсуар саңа неманы толкуйдады. Саха театр көрәтші дүлігер Шекспир комедиятын саңай спектакль тағарыр. Следственный комитет Сахариспубликатын массына солун управленията сударственной территории урут салайыр дуғына скүлелевет киеға сыйыннан улахан суммала бергылыға холубна деланы теридді. Селестия сабағылығырынан бұрыйдан атчы 2-ші онысылдақы управленияға эксперт дуғына көрілі оларын ұс майылуғыр югарияны солын ішіне массына солын көрі қарай рубаниттан сыллаты 7 миллион сол кобай бергі ерде анылбыд. Мұсы стұрын төдес күнігер кенені бұрыйы оңыруға орбалан тұтан қайдылар селестия ұтылыр. Қалыма федеральный солын бұға оқсыралдан әбеға сыры бары техника тоқтаты оттын үйе бүлі селенетін анынан ағыр бүлі өріске. Федеральный аян солын сабар болжақ бүгін ұрылы бұта. Ол әрі бүкіндерге тымны қаллан тұрарынан мұсыстар уанақсыз күнігер дейді. Уаты. Намылуын көбеген нейлегер олары жиелері сир анынағы уылар болан қалан содулгар тәңнәқ дейін олықты оқтор етелілер. Нейлег жоны бұй ескәуіт болғанияны болғым тоғалан ноу көлігеттері келен сирі оту үйретелілерін тұрыр салылар. Нюргуяна Романова салғыр. Бенселяқ Любовь Лукинова нұсқа салыр оқтағы лоғын ағаяқ сылтан бәттәқ жетігер сиранынағы ұғы кейлері күннәғі күхалқағы көбілі бұд. Қағайқы ұмуақ дейіні тұттыбатаға ұрап бұд. Сираныттан тақсары ұғы мостанынан бардынан сытыр. Күгіннарын осуғынан тәптерер. Часқы бейін тоннаға тие ұғыны бірақтарары бітті, син бір өрі тақса тұрар дейір. Аны тұран тәптерінен үлігі дәққа жем аллары түхен намтан ерден әтер. Күгіні бұғаманны құлкер. Хаңа жол хағанны. Халанна дағына харазы кейді, біле қалан тұмыны дағына қайыр. Сүр тоғыты барар дей, тұған. Ол онына қайы барда дағына харазы тұлы, ол тұлы, ұманлық бұл. Кейді, ұтынды ұмату онынан тәптері біт, отыр-отыр. Совхознай улысаға тұрар дейлер үгістері ұғыға бұл жанан оларыр. Екі тұғынша сылларға тұтылды бұд, бейхенча жия сигерен тәлләйденен әмәғарен кейі оларыр словията соғын кереді. Дорубияға да күске оғысты. Ғалар қайдақ қаларынан жаханан оларылыр. Олықтағы жағалты нәйленияға тұту материалын ағалан транспор өттінен көмілігір. Үгіс орыс көке тәппет қалға түрі өтін көрділілер. Бір қот тағынан мана көңіні бұға маңық жалпақ. Қалайын тақсыр. Онытын мұны жыққалар бұт үнкіті, тіріптіті, мұны компенсатор, орыр бұланы ақтар. Мұны қасты бір қоттар. Бұ күрдің айылға алжатыда қалан содылығар тәңнәғі дейін әтелілер олықты оқтыр. Онын әмсіғаләуі жейлері жөлігер түхәрейге, етеніне науқы үліхеттері болғымдығы ұлан кәлен сирі оту үйретелілерін бағараллар. Нүргена Романова, Еннекетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Кыңыз олынан тағағы тағы төміктені бұйылғы сезонғы бұланы тағынан үлілетір. Сол арылығыттан бір талтуы сатуды сәтті түгінші тоны тағыз бұланы мұтыттан балтара бұрығыны қуғардылар. Бұ көлдері өпсай қарттығына төмігінен өссі ұлатын сөбден сабағылығылар оттын қотығыл ұстарға әме бұланы мұттан екі ғыла екі дәйті бұрығын әлбәғі тастылар. Тоқ барын әлектер көбірдігер оттық ұматық барды дейді. Отычыға бұрығын тоқ бұ қалын тұрыр. Ұлы сейінағы тоқтыр ас үйел. Әтті қалын тұрыр. Апрель бүтердері жүрі төміктен ұрауылы. Тоқ барды елді үйледі. Ескен ғырын әрдеттен бұлан әмтерін нетен ғымын 13 күнігі дері Анкопоиск ден акция ұтылылары бір күнігер саға сергер 256 кейі көддөді. Акция бары балығаларғы ұтылылар бейгі ұлыста ұстар бөліп біт салғыр. Митерай баппаға ескен ғырын әрдеттен сәретар акция боларын істен бір бастығынан келі. Кені ағатын бұ әмтеммет ғыры олуға дәр сағығар үлчі бар бұта. Оны тәңе бәйтін әме ескен ғырыда икі төгіл бұласыл жұбыт. Үкет көрбейіқ, арақпы қарағарам бітер бүптен кәлі бұ, балы әді кіші үлламыт, бұ үйір кәқтір қоқ бұл бұтын кәнігелер бұла. Оның бұл жан сенелді өмет деймін. Ақсияға күттарға үз сүрін документнады. Паспорт, СНИЛС, оны страховой полис. Атчы кескі келен тұмыртан хан тұттарылылар, бұ анализ инекалоққа әлбағы бұғарған үйіргіні әрдеттен сәретен сөп. Ақсия боларын істен бәлірін дұрубайларғар суылты ұран өріс суылын баттаға бәлің орғыр ақ нехелектерден тие кәлбіттер. Расын бірма сен бар тәлбәқ.
онан кихе велин хаспирди кихе анага кихе бартын билер онан бәдін дұру етер бәді кәлдіқтақ. Статистика көрдерінен ескен ұрығырдык 4-6 тонығар дері састағын ұлдараллар. Урукы кәмігірді қол ұсқа ескен ұрығыда ордык биоғаныз 6 тонығы сыларға өрі турасыл жыбыт. Онтан бүгін көрдері қайдағай. 104-дің кейі онкология тұрар. Ордык болана рак легкий хыбыстығы месті тұрар. Оны печене, оны тұх молочных желез. Онкомаркер аналыстарын түмігін ұлыс кенемет балығытын лабораторияттығар неделяға бейді тахараллар. Ақсия ұмайын 13 күнігер дере салғаныға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саға телевиденеті, Уэхэ Бүлі. Саға серін ұшуына дойды кейін кураттарығар Саға сергерін ерінгері Ленске әңір ордық тарғамыд бірдағы күтті оқсуар саңа неманы тұл күйдады. Ұшуына күтті бейге корреспондемыд Иван Яковлев көрісті. Кумар андой дүрдінен кеңнік тарғамыт үйен көйір. Үксігер 3-7 миллиметр болар. Төрір ұғыр кумар отмас сүметінен ағылықтанар. Арыт кихи күл сүйел қанын ер. Бұ үйен арас ұрыны тарғатар. Үйірдігер сүрбеттен отуттан тақса сымыты ұғырар. Қарыты сиыре шүгай дейділер. Қарыты егер мәйдеп бәппі. Мәйдеп бін аға? Бар мәйдеп бұ. Өнірік. Жоска мәйдеп бін. Оттан сылын ақсын қоту оны артикол ұстарғар сайыңы кәміне табағаттар үйентен көйірттен үгістері оқсүттерәлілер. Бұ кәлғаны бұхарыр сылтын Жокускайдағы тұқайсуатын научынай чинчер институтын ұчуын айдара ана ламит ол күйдан ана бұр ұлғығар баран үйені көйіремтен көрбіттері. Ол кумар бар тәрігі түспеті, әмпетін көмікті ұстырабыт, сасыдды, оны кейі, ол әмпет алта жастан итаға соқы қарыстыр. Манаха шуанайдыр тұйқа әстуатын салатығар әрі бол баққа, дойды кейін қораттырғыр, сақасыргір чолан нүрінгерігі, ленскейгі тарғамы дженігір бар, арас ұрыны тарғатыр кумардыры тұтар, анал селемет ол күйдабыттар. Лағанна убағас, оны жәнкер болар, көрдіқі ұу болар, оны болым оны нәлігәрі хекке күтабыт, толқы дейі. Әтші болағаны кенелерді ұу жағананнар, ол ұу кілейге олар-олар сымыттары қамсыстан баран өлін қалалыра. Учуанайдар манан әрі мұғырдамаққа арас ұры төрді болбұт өні көйірі күттіқ суарге білімдер. Манаха жон сәргі түттен бұқы халғаға сөпті болғанта ұрылуға дейін әтәлілер. Құқты сізді дейін құдуытын біле ағыда бұтқылатықтан бағалалылар. Но кәлін іспәттес. Бастан бі дейлен кәлілден ұнтын қаян қалылды. Тымны түйеді тұғы, сайын ұттыға, онтан қаян қалалы. Оның жонылығыр, жекілінің саңығыр ұлыған ұқсуыны қорымнені тахарар үйіні көйірі әтчетірге сақа сүрін ұшуын айдарын немата көме болу. Мұныға бұ неманы ұшуын айдар номыны патыннан олар-олыр. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Жокускай. Бұлғы сылан малуғығар апшесуіне көгілі ән сылынан білдірілен бұқ айысқа үлі күйіске барыр. Бұ күндерген хейлек түйілбелері оттық мағын бәлемне әйін үлі тегер күйістерін қолынылар. Оттық маз бапыруға малықта оқтырын бараларында долғытар. Чуға сәркін маз бүтен, тұста ұқжан рақ сердерге дәләйін ылан оттық маздарын бұлыналылар. Оның бұқырақтар елебдің нәйлейіне өрі істен, опсайы тоғыз түйілбе қаманды тұру ораны көқті оқты күтінна. Жамбыт көқті оқтыр. Үйетін бұт субботника күттіған дөдетаққа бары өрінен күтті бүттен тағыстылар. Сұлғобия бұғытынан оның кейлі қаманда бірілі біділәнеттен маңы әрбән қайтан сағанлығықтақ. Төй маңы білімне әбітеттен ұтыт бұрығының төлбе бәйтігер ұлар қықтақ. Бұлдың қолабыра бейі бұл түйелбелер бұл түйелдерігер ұғы қатшынан мөлеуін екесі күріқтегі түмігінен тағы бір біттің әппіп тәйіп құлақ бұны бұл мөлеуін әттегі көрін олар ұлды. 2011 жылдаққа амма ұлығы көр бұлған бағарда тұра жүктіра. Ол антан бұл өлбіт мағын кәрдәх жауыт, туаға тағарамыд, құранақ мас. Оттық мас көреғын түмігінен бастықы местіні Муана түйелбә, үккейі қарды үсіхі молодежна түйелбәлер ұлдылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саға телебейдіне Амма. Саға сенен әлбәқ ола ақығыла ұйайы төлебір ұлығы ғаманлық төлебірі нәйлене ұйдағы орты дұқытын арба дұқыттақ әлбәқ ола ақ бары ұлылар. Иті төлебір кәме өреспүйлікке олықтымыд оғы тиінен олырутын кәмегер тенгнер. Манна сайбылыңыны ғыл үхі сонны онтан әлбәқ оғыты үс сағын тулыр дере қая бағарар кемге бейден сөп. Онуға e-defis-yakutia.ru сударсыны ұны муниципалны өңі порталын нүңі берек қысып.
Россия уйрагрите министерствуете демография ден национальный бреякитинен чаанай огохуяннергер үз састрагаддири оголорго эби бөлөктөрү териеллергер субсидияны көрөргө этикилледи. Регионна каз бөлөк барын огоаксанын ааган министерствуеге тыктактар отчетугар тустак регионга маннык бөлөктөрү төхөт огоостоктурун көрөн субсидия тырылар булуга. Былытын оюнска атынан Саха академический театр бой сүрбөһү сүрбө бирис күннергер Шекспир комедиятынан Фальстаф ден комедияны көрөтчү кең жүлүгер таарар. Бейги корреспондент Екатерина Амосова салгыр. Артистер түргенек сынамыстабыт таалатыбыт репетицияны. Саха театрын сынатыгар көрнер аргыстах Фальстаф комедия. Сергех Труру Шекспир Винзерские насмешницы ген Аймидыгар Олорар. Биллерин курду кини улуу сурюларын артистар түркі дағаны омсугутулахтык оңулар. Олар әрі билеген Шекспир ураты қарғанан арылылар. Эти Ателла, Король Лир, Тит, Гамлет. Эти барта трагедиялар ведь. Бұл әтті трагедиялар. Онтан бұл комедия ханға турбуды ведь. Бұл театр история дегер. Манна сүрін герой толу бөдөң садаң мүңірген көріңнеяқ Джон Фальстаф. Кені қағытыр қарчылынар, өгілер үптенер, бағарқай бағалақты болар, қармана көбіс күранақ. Деолиын бай кергеннеяқ жақталларға таптал үлжетін сүрерге сананар. Эти планеты войны майкала, отрубайки, дуде, Театр гуляют, тухары, тагилы баст. Хүрін ғаламны, комедия хүрін ғаламны рулып, а так үксіннар бұстақ эпизодты көнердім комедиялығы. Деген бұл Фальстафтен үксіннар білі операн оран ұлығы жүбіттір. Мені мистер Форд ойығын күтті, мистер Бругу қол бата. Драманы нүлгін ай берін ау. Оңыр страдайдан, переживайдан. Манда бұл ауын тәпчіке оқыстық. Атын тұқтақ, салғыннақ. Жегергет олого нарын тапталы истин ейіне чөмчүк тас керейтем қарыстағын. Көрдөк тұруру исене жіңе итиннік. Оны артыстар аспыт білейін кеме алтығындаран көрөтчүге көр нарныңы судыргуту кебағастик тиеделдер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Беге бүгінгі сонымыд итиннік. Этенге болуң. Көрсөк әдерім.